Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze kelum. Anui namai tarik 24 mai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka anui hezieme pau gene haimena ngking sam dai ra de lei. Naikum tingkum kum 2025 kum ge Zeme Council Assam gu election ze bam de lei. Zai aize election bam de ge ze President, General Secretary, Vice President zai ngkau kumi pe gu post kecham kechambe ge ze election ze bam de lei. Zai aize election bambe ge ze naikum tingkum kum 2025 kum ge aize Zeme Council Assam gu election bambe ge ze President peu hangge anui pau Zonan Riame du ze kelang gai de lei ze cheu zai Vice President hangge Poningbe Neume zai pau chang pakenabe Vice President hangge ze Lungineng Neume du ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai General Secretary hangge anui pau Mitewui Ngame du ze kelang gai de lei ze cheu zai chipau changge Joint Secretary hangge ze Ilukambe Neume zai pakenabe Joint Secretary hangge ze Raninglungbe Zetme du ze kelang gai de lei ze sa lei. Zai chipau changge Information and Publicity hangge Itumgaing Neume du ze kelang gai de lei ze cheu zai Treasury hangge anui pau Aching du ze kelang gai de lei ze sa lei. Zai aibe ramme ze wangka kedaibe term riak kechangbe aize penui ne Zeme Council Assam gu tabam ze pung ze pung si ze bam rabe nia de lei. Zai tat tibe ge du chau gume ne Zeme Council Assam gu tabam ge ze pung gai ze bamme. Penui ne aibe tabam ramme pung ze bambe ting ge ze anui Zeme leine hangge zai ngkeune ze Assam ge lung ze bamme hangge ningnui ne pehî peipat ze ngau tinggeu zun gai zai petâu kanangbe zai pa anui Zeme hangge i rabe ta ramme misongga ze ningnui ne tew gaibe ziegene tat tibe term ge aibe post ramme ge pung ze bamme ramme du du mesuibe sam benai a ningnui du ze hengeutewbe sam ze du peichang gai de lei. Zai henai kum tingkum kum 2025 kum gu aize election ge ze chau gume du ze kelang gai kakedai mei ningnui ze du wangka kedaibe ge anui hezieme hangge i rabe hang zai anui hezieme du ze tei ntua tei ndi gai ra zai anui hezieme mui kat tewchi rabe hangge ningnui ne du pebaume ne zai aize Zeme Council Assamme ne liachi lu ze anui hezieme du ze i rabe mpui ge zu gai de ra hangge du ningnui chunage kelang gai kakedaime du du aibe Zeme mangka kilam bau gene haimena ze zai aize Zeme Council Assam gu leaders pung ze bam ramme du ze kiamtau gai kakedai de lei. Mai lut ge ningnui ne Zeme Council Assam gu aibe tabam ramme ge pung ra ngau bibe ziegene zai ningnui du ze anui hezieme gu Matai Association ne teichu gai bibe ziegene ningnui du du richa gaibe sam ze peichang gai de lei. Naikum tingkum kum 2025 kum Deepawali ge ze 87% suane du kie ze Indiaram kedei ge Deepawali hangge pezat kecham kecham ramme kahechaibe ge ze Made in India hechai kangkie de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2025 kum ge aize Deepawali ge ze 6.5 lakhs crore suane du kie ze business te tew gai de lei ze cheu ze aize tat tibe tingkum kum 2024 kum dagene 25% suane du kie ze aize Deepawali ge ze business ze kantu de lei ze sa lei. Deepawali chang dadege Indiaram kedei gu capital Delhi ge chunage pollution ki kesang ze pe gu air quality ze sia kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Delhi gu hereuki ge ze 30% suane du kieme chunage penui chui lu sia ze wang gai ze lamui lei ze cheu ze aibe chai ge ze chunage Delhi ge ze pollution ze ki kesang ze air quality ze sia kesang dibe ziegene lei ze kacheu de lei. Report gene chipatbe Indiaram kedeime peireige chunage America kedeime ne extra 25% tariff kai gai lu ze pelane 50% tariff kai gaibe zu ze tew ncham keu lu ze 15% mak ti zai nane 16% ria rune tariff ze kai ra hangge nnum gai lei ze aize report gene chipat de lei ze sa lei. Kane leuse du aibe lam ge ze Indiaram kedeime nai a America kedeime kakge FTA, Free Trade Agreement lam ge nguampau tat che bambe ze aize final dezaine America kedeime Indiaram kedeime peireige chunage 50% tariff kai gai ze bamme du ze tew ncham lu ze 15 mak kane 16% ria rune tariff ze kai gu lei ze kacheu de lei. Zai chunage aibe Free Trade Agreement lam ge America kedeime nai a Indiaram kedeime du nguampau tat che lamui lei ze sa lei. Tokyo Olympic ge hingeu hia hiabe ge hiachi kesang zai pebaran chika kesangbe peu Neeraj Chopra kacheube peu du ze Indiaram kedei gu Defence Minister ne pechu ze degree Madat Lieutenant Colonel gu degree ze pei gai de lei ze sa lei. Zai pechu ze aize degree peibe luage Indiaram kedei gu Defence Minister ze petai ge bam lu ze aize Lieutenant Colonel gu degree ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Amazon companyme 5 lakhs suane du ki ze job tewbe ramme du ze penui gu job ze aize replace tew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize penui du luto lube chang dezaine robot ne penui kelei ze mata ze tew gu lei ze cheu zai tingtie ge anui ziemmename hezaipum ne mata tew ze bam ramme ze chunane robot ne lap penane tew kam gu de lei ze kacheu de lei. Zai aize 5 lakhs job du ze replace tew rabe pelimba ze penui gu 1 lakh crore suane du kie ze aize rangkâng ze nsak gu lei ze cheu zai chunane robot ne ziemmename tewbe ramme ze lap penane tew kam gu lei ze kacheu de lei. Packing tew ra hangge du zai chiru mak ze delivery tew rabe hangge du aibe ramme ze chunane robot ne tew kam gu de lei ze sa lei. Zai aipaupeu gu report ze The New York Times ne aize report ze lupat gaibe kau lei ze kacheu de lei. Zai aize Amazon companyme wang kakadaibe tingkum kum 2027 riak kechangbe penui gu company gene job tew ze bamme lak 5 suane du kieme gu ze job ze aize replace tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge AI ze ntua bibi ze bam di de lei. Pelam zane AI gene mâtâ ramme ze anui hezaipum ne tew ra kanangbe, kechak rangkâng tuâ ze tew ra kanangbe nchui ramme ge ze robot ne tew dau duibe nchui ramme ze misongga ze bam di de lei. Chibe ziegene chunage aize Amazon company runne mak ze company kecham kecham ramme aigumbe job gene chunage lutuâ ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze chuna ting ge ze AI gu ze wang kakadaibe rehei future ge ze demand ze kie gu lei. Chibe ziegene anui haimena du AI gene full time tew ze bam mak leu se du anui part time gumbe tew lu ze AI du ketei ra nang zai AI lam ge ze du chimi ra hangge nang di de lei. Pelam zane chunage anui hemei zaipum du suane du aize machine gene kateleube zai aibe AI ramme du ze teita tew ngki di de lei. Chibe ziegene anui taige ze practical ze du bam ra nang zai chirun mak ze anui AI du ze du chimi ra hangge nang di de lei. Chuna ting rehei ge, chuna ting ge deepfake video benai a AI ne kateleube generate tewbe photo video ramme ze fake video ramme ze ki kesang dibe ziegene Indiaram kedei gu centre governmentme aibe ramme du ze tew nsau rabe hangge planning ze tew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunage centre governmentme ne sa ze aibe deepfake benai a AI ne kateleube video ramme ge ze appsme zai chirun mak ze pe gu apps company chunage kecham kechambe Facebook, WhatsApp, Instagram zai chirun mak ze YouTube aibe ramme ze AI ne kateleube video ramme benai a real video du ze chamchei ze teilia ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze chunage centre governmentme gu planning ze AI ne kateleube video ge zane anui video ze pichu gap kai dezaine AI ne kateleube kau mei nung ne kesang sing kau mei kacheube ze chuna ting ge ze confuse ze bam di de lei. Pelam zane AI ze develop kesang di zai AI ze ntua kesang dibe ziegene, chibe ziegene AI ne kateleube video ge zane, this video is AI generate aigumbe rau ra mak dizai nane AI du ze tag tew ra lei ze kacheu de lei. Zai aibe ramme ze apps kecham kecham ramme du ze rang gai de lei ze cheu ze aize centre governmentme chunage hingdi kachibe teleu ra hangge zai IT amendment tew rabe hangge pass ze du tew gai de lei ze sa lei. Indiaram kedeime S-400 missile lui rabe hanggene chunage 10,000 crore suane du kie ze deal ze tew gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime chunane aibe 10,000 crore riagumbe gene Indiaram kedeime Russia kedeime tai gene S-400 missile ze lu dai gu lei ze cheu ze aize S-400 missile ze Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge hereitewbe ching aize Operation Sindoor ting ge du teitatewbe kau lei ze kacheu de lei. Zai aibe S-400 missile ne Pakistan kedeime gu aircraft ramme ze du kapkeu gaibe kau de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize S-400 lui dai rabe hanggene deal tew gai de lei ze sa lei. Madhya Pradesh state, Rajasthan aibe state ramme ge ze kangkeube ge napoine du peibe cough syrup sak lu ze napoine Madhya Pradesh state ge mina hang 26 suane du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei. Zai chunage Madhya Pradesh state ge ze district leine ge ze medical bambe leine ge reheu ze kemat ra hangge du rang gai de lei ze cheu zai chirun mak ze 211 crore suane du kie ze centre government metai ge proposal ze du lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chunage aize cough syrup ze aize kangkeube napoine tingkum kum 5 chang mak pe kau ramme du ze peibe gene penui keringbe ngga gai dime kakge anui mina kekieme chî wangchang lakbe nchui zai chî lu leu se du anui taige confuse bam ramme misongga ze lamui lei. Chunage aize Madhya Pradesh state benai a Rajasthan state ge cough syrup kangkeube ge tewbe reheu napoine ramme tew lu ze penui keringbe ngga gaibe kau lei. Zai aize kangkeube heu tew lu ze penui keringbe ze ngga gai kau lei. Zai aize polio tew lu ze penui keringbe nggabe mak lei. Chibe ziegene aize cough syrup kangkeube heu benai a polio ge ze petak chambe zai pereheu ze pezat kecham kechambe mepum hangge pa hang i rabe hangge pe gu step step zai pezat chamchei chamcheibe kau lei. Chibe ziegene aize cough syrup benai a polio du ze anui teikevit mak ra lei. Tingchu gu karchibe rasam ziemme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video ze like tew gai, subscribe tew gai, zai share tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei, zai comment section ge comment tew gai ra hangge du kiam gai ze zai hegui ze lamui lei. Haimena ze lum de lei.